Tuisil in lengin phatsate, kei dia jong mun um ta chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham bana dingin. Ahoina sei jou lou gam chu. Thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hon in lang. Leiset gam hi chu kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham bana dingin. Lungdei phatdam te le lamun. Lungdei lou ka dipdam te phatdam. Churachandpur a Tellang nute kiloikhom aki um in hiche hi. Lhani dan seh jongle taokhomna akimang in. Keiho kilolna chu ipi ham tile, nute member hi koitobang amol lim aum ahile, inam pon saipikhup khat cheh in kigal ute ti hi kana kilolna u ahin. Tuni jong hi aphat tepsa program jat chom chom um ahin. Baro a hi keiho poimona ding khat, sotna khat a kitemsa khat um kit ahi jeh in, kavaigei kit u le khulang program kalah kit lou diu ahi jeh a chu phat hi kahin phun jing uva, kahin lou jing u ahin. Ahung lhung ding Thangcha ni jongle ikom uva leinom a kon nute, insung nute taokhomna program jong um kit ahin. Program umlou jouse jong avel a nute ho jouse. Taokhomna hihen lang, kipana hihen lang, thi ni hijongle, ikidalto cheh diu. Mi lah a hung jao ho chu min aha het, mi lah a jao lou ho chu min ahetna ol ahi jeh in. Adamna lai, akalsong theina lai nute hon. Tunin ihin lai dam sung uvin Pathen a dingin kimangcha le u le nao te. Inin atip tena nikho hi alhin phat le, asempa pa koma choldo ji ahitan. Hijeh a chu eihon it lheh ngai lheh jong leu hen. U Boisi hin apona behseh in, nu le pa thi nia chu koi apona lou akap lou kium dan hijongle. Nute hon inu chan khompi u, insunga mi nu um ta hijongle, nu Boisi hi adih in, chate dang jite hon chu pona nante hijongle, iloinu, nu Boisi jong hi lungmonna nei theina ding, ama ding jong akum beh in taopi kit u te ti chu kan tem nom kit na hiuvin. Tua loite ho hung dingdoh in tin seinom tampi um jongle, thi nia hi thu hi tam sei behseh jongle kasei khel nom in, kasei khel le kasei val nei ngaidam un lang, seikham hichan chu hin tin, loite ho hung doh hin ti kiho phat hi chu hin ti ta e. Boisi anu in aleiset hinkho dalhahna nikho hin KWU nute Kangvailui block ho hin, kivaipoh lhah panpan a kihina toh kilhon hin imacha chu akinei jou pon. Hijongle ngailutna vetsahna jal a, chini neokhat hi lamkai lang hon kan gong uvin. Hiche hi, kaloite nin hin choidoh hon in tin, insung langa kona ala thei khat nin, ni hung lah peh uvin ti chu kahin tem nom ahi. Kangvailui block, KWU hi naicha khat na kiphutdoh nalai ahi jeh in, nute ho jouse phase putin tahsa lhagao a, kalsang isepi na diuvin, taokhomna hung kigong ho hi henlang, nopmi dan ni hijongle kivilto khom jing u hitin, taokhomna a jong hin phase lou helin panla khom u te ti chu, tunia hung khom nute ho jouse jong avel a, keima imacha hilou hijongle president a neilhendohna jal uva tepna le, kahin nei kit ahi ti chu nute ho jouse nin ahet thei peh u. Insung mite ho ala thei khat hung um hen lang chini hi. Ei chomcha houlimna khat hin. Tuna thinu hi le, ka pu ka nu chan, kei dinga ka mi ahi tan. Amaho hi, amaho nungah lai, tan kati. Amaho nungah lai, keiho chan chan vel ka pha. Hiche lai hin ama jong Vathal lang hin ahin school ana kai. Ahi story a le ama umdan themkhat gasei. School ana kai in chun, Laiva gangpa hi le, Vathal a chun chomkhat, oja in hung pang. Achun hung kihedoh. Hung kihedoh nau pon chun hung kihel uvin, amaho jong hung kicheng. Hiche lai chu keiho neo lai chu ahi. Tuhin amani hi phat sotpi hitin hinkho amang le. Tuni ka ninu hi, an neipu in ajen dan ho, akhosa chu, pha kasa mama thou. Ahinla, amani hi adang agel kha hon pon. Ka ninu ahin, ka gangpa ahin, amani hi ahinkho nom, ahinkho man mong mong hon hi ale. Na ha toh toh ding. Hiche chu amani hinkho ahi. Nung le kom ana le, nupa ti thu ti jong hi um behseh. Ti hi, tulai a dam lai sunga dinga hi, khankho nunkho kiti hi, nupa pipu hen, u le nao jong le kigil to hi phat phat. Amani hiche lang sanga natoh, toh lai chan ana chu, amani hin pha sa, nupa pipu kigil lang a vang, ana sam thei ana. Kei ka ninu jong hi ahung dam ma. Ama jong hi nungah lai, ahung nungah lai, kil lai tah chu, mi melhoi tah chu ahi. Kei jong ama jong, tuin le na hi la. Tute ho tong le, chate phatpi anei ta. Tute ho jong hi, Pathen lungsetna in achang kang tho. Hichun tuni hin kagel dan in, amou jong phatpi, anei soh tan, amou jong anei soh tan, ama hin tu jong ama soh soh tan. Ahin tu ama hi ama hin tan. Akhankho ti dan pa hi kavet na hi. Ama hi natoh lampang hi ana ha bol ji in, damlouna ho lang hi nasatah a hi a serious pha in kagel in. Natoh lang hi ahung ve nai toh le pha, ama hi akhut bang jong le, alu le, iten bang bang jong le, natoh ri ta dal to le, oi mi ahi ti. Hichun, hiti lam dola vang hi seiset umlou beh hi, kani mo hi pachat um tah tah chu. Hichun, ahinla. Ama jong hin agel khoh ha, gel khoh lou ha. Ahilou le, an neipu jong gel khoh ha, gel khoh lou ha. Nupa pipu jin lam, ahilou le, u le nao jin lam hi. Adon mong mong behseh hon in. Tu kahi, kakoi het chan hi. Keima het dan kasei hi. Kei het lou a vil um jong le ngai thei uvin te. Chu hi. Lhahsamna kiti hi. Thil neocha cha ahi. Tunia, kaninu, op dinga hung ho jouse, ngailutna neitah a hung kalsong ho jouse, ama thaden le insung thaden in, pute hin adol in, kangailutnau salam kahin bol e. Chuteng le, tuhin amaho jong hin, chenmun jing jong hi, amaho hi, lhanglanga pi ding tah ni cheng, sahla pi ding tah ni cheng dan. Amaho seh seh la cheng dan. Hiche jong hi kagel a chu, mo kasa hi. Hin kalunggel khat na hahsa kasah loi khat chu. Hiche hi ahithei ahile, mi nadol a hi bol lou a. Hiche hi, mihem tin tesi tao chan tu in, keng li pot pi le anom lheh jeng, keng ni pot phat lou hai, ti aum in. Tunin jong, jit le vei a u le nao, sah le lhanga, tong le u le nao, ngailutna neitah a hung kalsong a. Hiva in khat seh seh cheng, in ijat la in khat seh seh cheng, hitobang hung lainatpi thei jouse, Pathen phattheina bou. Ti kasei nom kahin, tampi kasei nom, tam sei la tang lian kom, kakipah e. Tulai hi, amilik hi, kiseimo na jing, kiseimo na jing, phat kino khang ahitai. Hijongle, nei ngailut nau ahilou le, inu, i u, ahilou, i sopi nu. I ngailutna jal uvin, i mun cheh a, i don cheh a toh le tham. ho, thil chom chom hin dalha uva, hiche lai mun a, hibang nisat a, thu a, gam le nai a hung kalsong, mun chom cheh a hung kisuh u. Pom tah na pen jeh uvin kagel a kahile, insung mite jouse thalheng a kipa thu seilou ding kanom poi. Hijeh chun nangho jouse chunga insung mite thalheng jouse in kipa thu kahin seijin, salam kahin pe u ahi. Keima hung kiphong inting, keima hi ama dinga alhunna te, ajite, ajipa dinga, aji alina pa, anaopa alina kahi. Pasal nga kahiuvin, numei thum kahiuvin kei hi. Pasal lah a dinga alina chu kahi e. Hijeh chun nahon nei ngailut nau, nei hih up nau, athin u ahin keima ho kahiuvin. Mun tin gam tin a, genthei tah a, hiche lai mun a, genthei hahsa nahung thoh uva. Choi thei thei, kithopina thei thei ahilou le, pom tah na pen ho hi. Keihon lethuhna ding kanei pouvin, Pathen in ajat ajat jan phatthei naboh uvin tin, damsotna, hinsotna, phatna, Pathen a konin chang tauvin ti chu, Pathen henga nangho dingin kahin tah a, kahin thumpi uvin ahi, ahi. Chujongle, nangho jong hi, ahin u le nao, hitobanga genthei lengvai kithopi in pang jing jeng uvin lang, nangho damsot uvin ti hi kahin sei ahi. Konkhat a dinga i u nu hintin, konkhat a dinga i nu hintin, i niu hintin, ahilou le i nao hintin. Ama hin dan jong hi, aju a, anaote ho, pute ho, langdol in hal khat nahin sei na. Atamjon nahet lou diu ahi. Keima hi anaote, a insung mi mong mong chu kahi ti hin hal khat kahin sei e. Ama hi mi natong pha, jin ngai, kho helou a, ngol lou a inchen sem ding, hiche hi ahi. Imacha dang gel talou. Anungsang jong khohsah lou, ahilou le, insah inlhang jong ha khohsah lou, inchen khosah chu. Itile anaote ho hi, keiho jong hi, lekha eisimsah soh kei ding. Tunin kagel a kahile, kapuna lheh jing e. Athakum changin sum le pai ahol in, lou gam a na atong in, keiho hi, anaote ho hi, mun tin gam tin a mun chom chom a, lekha sim eina sol uvin, kalolhin lou vang uvin, milen milal kahi lou vang uvin, ama in eina puna lheh jing e. Asopi, naote ho hi, alhunna aji, ajineina te ho, naote ho hi, ngailutna chombeh einei u ahi ama hi. Hijeh hin ama chu tunin kageldoh in. Tilin kaha geldoh pon, tunin kaha geldoh ding san. Adehset in apenkhompi anaote ho lah a hin, keini kikah hin gasei ti ding, ka u nu hin, kei hi eingailu dehset kit in. Ken jong ama hi kaha ngailu in. Tulai banga rice mill ji um talou. Ana umlou. Jing chang suh lai ni hin sum a. Jing pipi na thouvin, ken jong kakithopi jin, jing pipin jing chang kasuh kit lhonin, lou gam a school kakai lou teng le, lou gam a phai lei hi in, chujongle jou lei hi in, jong kahong khom jin lhonin, ama jong pong tah in, jong hin numei anoise hi, dilan kichen ji in, ama hin. Tichun champong an kiput in pasal umna hung um jin, a-o an letsah jin, akei chu chapang cha kihi. Jong hi avel vel in akadal ji lhon in. Akei chu chapang, nang chu chapang nahin, nanoise uve ahi ti. Hiche ho hi tuni hin kahin gel. Chujongle, ama hin eingailutna dehset chu. Keiho ucha lah a lekha sim sangpen chu kahi jeh hin. Numei jong hi ama dei mong mong kanu in, ama dei, numei khat eiholpi sangin aman, ama dei ken kakichenpi ding dehset chu. Ana ha hol, ana ha ngaitu. Hiche eingailutna ho hi tuni in. Adang kagel chim thei pon. Aman eingailutna ho hi, thil tamtah um jongle hiche ahin. Ama dei, ama ngai chun, kisa jou hih in lang, lolhing jou hih in lang. Ka u hin eingailutna ho hi. sang dehset in kihou um kana jong, kachom sei ahipoi. Kei jong ama om a kabeh cha khen kaneo a peh. Abanin kahung gol lhen in cha, tua chate ho, Thangsun ho, Khaimong ho, chate ho ahung um hin ken jong, kacha tabang bang in gol lhang kahi, school college kahung kai chun kahung ti jong, kachate ho hi kacha tabang bang kana bol kit ding. Hiche hin ama hin tu gei ha te thi gei ha kei hi, anaote ho, ute ho lah a hi, kei hi ngailu dehset le ti hi kalungthim in kasei. Tuna hiche hi u le nao ama um a hung kikhom ho henga gasei joh lou ding chu kanom poi. Aman eingailutna ho, ken kangailutna ho, insung a ngailutna ho, mipi hon hung ngailutna ho, aman insung a ngailutna ho hi, sakhat ga tah langa gasei joh lou ding chu kanom poi ahi. Ama hi mi kitah ahin, thu jou jong sei thei lou, thupha tah jong chu sei thei lou. Tah veng vung a ho kit chan khat kina ahi. Thingkhu chu, chuti man ji. Abol lam lam, asei lam lam chu kitah veng vung a. Jang jen jun a mo chi chi jing, mo to to jing, mo ne ne khat jing. Tua kagel a kahin, ama hin chanu chapa lhingset set in eineipi un hijeh in jong ama jal in pute ho, ahung kondohna nungsang pute ho chunga jong kipa thu kasei ahi. Hitobang chanu pha, naonu pha, sopi pha, keiho insunga ahung lutna ahin peh uva, aman chanu chapa tamtah eisep jah peh uvin, ahung kondohna pute ho, a u anaote ho chunga jong seijou lou kipa thu sei ding, bol ding, toh ding, tham ding, vet lentah kanei ahi keiho hin. Hijeh chun ama hi keiho ucha pasal, numei pasal get kahi. Atah penpen a hung pang, a unu penpen a hung pang ahi. Kasumil poi. Ngailu soh kei, aman jong eingailu soh kei ahi. Chule keiho hi, keiho insung hi kaneo a pat in, kasenpi uva pat in, mun chom gam chom a kithethang, umkhom a kingailu khalou kahi. Kol le phai a kithethang, Delhi lang, Bombay, Calcutta lang a, hoilang lang a, mun chom cha um a, nikhat cha jong phat tah a, ucha, ucha a umkhom a, nuikhom a, kipah khom khalou kahi. Khat umlou le khat umlou, khat umlou le khat umlou. Kol le phai a, hita kisutu khalou kahi. Hijeh hin kakingailut nau hi alhasam ding. Thil le asei ding. Kakidelbuh nau jong alhasam ding ji. Hijeh chun, phamo kasa lheh jing ahi. Hiche lai mun a um u le nao ho, anai lam dong diuva um hon nahon, aboina tin chang uva jong nadelbuh uva, ahiloule ipi hijongle, toh ding, tham ding, sei ding, gel ding, tu le be ho, ahiloule u le nao ho, insa inlha thang ho, anai lam diuva um ho, aphat seh a hiche lai mun nadelbuh diuva, naboipi ji ho hi, keima ho bol ding sang hoijo le phajo nabol doh jing jing ding, kipa thu kahin seiyin, nabonchauvin phatthei naboh tauhen, kakipah in ahi, chan chu tante. Amasapen in program chomcha khat ikiman na diuva hin sim ding in katin. Nu Nengkholam Haokip lungdapsa vuina kin gon, amun pa Ngulkhodou in, aphat pung 1 akitin tuhin aval taiye. Avui ding Reverend Doctor P Chongloi, Central Church, Tuibong, ama jong ilah uva aum tan. Conduct hile kei kahung hi ding ahin. Taona, Pa Thongam, houlimna phat nahin, houbung te phat hung hin tin, houbung te phat na hi department hon phat aman diuva ahile, insunga amaho jong chetha diu ahitai. Anina pute phat, tute phat, insung mite phat, gambih nute phat. Hicheng chu akichai jou tengle, in mun a lhahdohna le lhana kin hi tunia eitohpi diuva Pastor pan aman mo phat akilah ding ahin tin. Hiche chu tunia achomlam tah a kimanchah diu ahin tin. Chua kahin phondoh phat hung chang ho hi lungset tah in Sot tah tah man vang ana got dau hitin. Sei dinga lom, amang dinga lom ho in kigosa dimin ana um u hitin. Chule program a min chung jouse jong hi langa hin hung lut soh kei u hitin. Phat mang di ho hin, na phat na lhin phat le, na sei dinga lom dap na kisei loi chang jeng dingin ana kigong u hitin. Hiche ho masang chun, alekha jong chu simsoh kei diu hijongle, athusim chomcha kijih ho hi hin ban simdoh ta ding kati a. Ahinkho thusim. Nu Nengkholam Haokip hi Loikhai vangkhoa ana cheng, late Pu Lakholun le Pi Lhinghoi Haokip Laigilga numei lah a ali channa ahin, date 3 alha lha 3, 1947 kumin ana pengin, asopi pasal ni adam nalai je. Ama hi Pu Ngokhodou Haokip toh Pathen houdan theng in Songphel Baptist Church a nisim 7 lha lha 3, 1975, hiche vang hi dih jep lou maithei ahi. Kumin ana kicheng lhonin, Pathen goupi Laigilga pasal thum le numei ni ana hing lhon e. Amaho chu khatna Lhaikhonem, wife of Pa Lunjang Haokip, Thangsun, Khailenmang, Lunkhopao, Thengjava. Atute pasal le numei agomin mi 15 mel amu in ahi. Ama min Pu Chengse ho, Lamneihat, Doctor of Pa Ngangam, Lamneikip, Doctor of Pa Thangson, Lamneihoi Pa Lunjang, Lamchingthim Pa Thangson, Lamthenlhing, Khailenmang. Mi nga hi. Ama hi adam laijin Pathen natohna lama pontho tah in lamkaijin ana pang jingin ahi. Songphel Baptist Church houbunga Women Society Chairperson in ana pangin, chule Songphel Baptist Church muna houbung treasurer term khat ana pon, Songphel Baptist houbunga Women Secretary term khat ana pon, New Zealand phai KBC Women Treasurer term khat apon, Songphel khu Anganwadi worker ahin, chule New Zealand phai Baptist a Women Department Advisor President. Ama hi minu ginngai tah le insung ngailu, inchen khohsah tah minu ahin, akhanglhah langa atha ahung lhahsam phatnin, 2017 kuma pat hin natna hi neocha cha ahin nei panin ahung damdoh jijin ahi. 2018 kum kima pat hin ahung hadammo in, chuche phat chun amasapen in Zion Clinic a ahung kijen in, chujouvin District Hospital CCpur in akijen kit in, phat chomkhat hung ol in ahinla vangset umtah in 2018 Christmas masang chan in ahung hanat in, Imphal RIMS a hospital a akivetsah le doctor hon kidney fail ahi ahin hetdoh phat uvin, chua pat chu RIMS Hospital a phat sotpi ahung kijen in abanin dialysis ahung kibol in, chujouvin in muna sotpi akijen in, galgam a um ahahsat jeh chun in muna konin Raj Medicity Imphal a dialysis vei ko ahung kibol jom in ahi. Date 13 lha lha 10, 2019 ni in ahung hadammo phatnin, gangtah in District Hospital a kikoi in, chua pat chun damdoh jou talouvin, 9:30 PM, 16 October 2019 nikho in, hiche leiset hinkho dalhan angailut insung mi ahoubung mite ho dalhan Pa koma soldo masa ding ana che tai. Hicheng chu ahinkho thusim achomlam thei pen a hung kisim chu ihetsau hijong isim chu jongle kahin simdoh hintin, tuin phat jouse tidohna Pa Thongam, Men Society Chairman, KBC. Pathen geldoh u hite. Chungnung pen a um ka Pau thengtah ka Pathen u, Pakai nangma in nei teppi ho nikho hi tel thei kahi pouve ti. Tuni nikho tah in jong Pakai, pen uva pen achai ka ka in nei panpi uvin tia hijeh a chu Hatchungnung ka Pakai hingjing Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Aban ana che kit u hite, tua hi houlimna phat hi, houbung te phat hung hi ding ahin. Houbung te phat na hin department ho amang nom ho jong got jousan ana um uvin lang, amasapen in houbung ten hin lan tin, amaho hung kichai teng le department amang ding ho chu kahin kou kit ngai louva nahin kilou thuthu diu ahi. Hichu ka ga hetsah hin tin, tuin houbung te phat la dingin ana kou u te. Chapang cha jong le, keima hung dong katin, ipa min, tuni nikho a, hiche lai a, insunga, inu in, idalhahna chung uva, keng le kang, hihen lang, sah le lhang, u le nao, nu le pa te, hijong le, ngailutna jal a, thibui nahung jiuvin, nangho chunga houbung phat hingin, kipa thu kahin phong in ahi. Chubana hiche vuilemna kin na inei peh diu, Gambih Central Church Pastor Doctor P Chongloi jong ama jong hung jin, ama chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Thusim chu hin sim dang kating, tuin houbung het ding kahin pan ahin simdoh tan, alhangpi hetsoh diu ahin, athusim chu kei ga hetna ga sei thei jong ahipoi. Ipi hijongle, inu in dalhahna chung uva hin, houbung mi ahin, khosung mi hin kipana in, hijongle bolthei ima kinei poi. Tuni in kithopi nomna, thilpeh tamtah jong kinei nom in hinla, houbung jong hi lhasam ti ding ham, neocha kihi chun imacha jong hi dei bang in kibol thei poi. Hijeh chun houbung in ka ngailut nauvin, vetsahna in pon khat kahin kho diu hiche chu houbung ho phat hung kichai pei ding ahitai. Aban le, nute ho chu ka kigon le, nangho jong phat hung kilah pei ding kahin phong kit e. Tuni nikho a, sopi unau mi tamtah, i sopinu, tahsa le lhagao a i kikhenpi u jongle, ama ngailutna a hung ho jouse, nabonchauvin salam kahin peuve. Chule, keima hon jong, houbung miten jong, ken jong, ama hi ka ngailu uvin, ka lungset uvin ahivangin imacha ka bolpeh jou pouvin. Hijongle keima hon ka nei khamkham u, ama hetjingna le ama geldohna in belkhat kahin chouvin, hiche hi mi nuten ama hetjingna a kahin peh diu hin tin, ala thei khat hung lau chun kipa um inte. Ajeh a Bolero kiti chu car joh ahi, 2607 car. Insung mi ahin, chule ahung khom u le naote ahin, i hetsah sah u hijongle, houbung New Zalen Phai KBC houbung hi, houbung akiti vanga chu mi tamtah hin titi jong chu nagel mai thei chu ahi. Hoitah a kakisim uva le keiho insung mi jat bou kahiu ahi. Ahinla hitabang vangsetna kitona chunga hin alou thei lou la ahitai. Houbung thahatna hin dohsah kit thei hile vang le chu jan lha chu kathisah le hel diu ahi. Ahinla eihon ibol thei chu um tapon, asempan akikou kit ahitah jeh chun, hitabang program hi molmo tah in lhasam tah hijongle akiboipi in. Hiche chunga hin alhinglou jong um ding ahi. Ajeh chu mihing akihi lou jeh in, inite a dinga jong vetlom lou tah jong um mai thei ahi. Ahinla kabol thei sun u chu houbung in kakithopi thei nau chu, ajeh a secretary pan ahin toh bon ahin, chubana houbung in anei khamkham property vang chu abon chu kei a man thei chu ahi. Houin seh seh vang chu apohdoh thei lou ahi, adang seh seh chu aboncha man thei chu chu kabol thei pen u le kapanpi na thei pen u ahi, ti chu achomlang tah a kahin seipeh ahi na. Tuin abana che kit u hitin, pute phat akiti. Pute phat akiti jengin, athinu pute hi ding ham, anunglang ho hi ding ham vang kahepon, akijih dungjuiyin pute phat akitin. Hijeh chun amaho jong ahi dinga lom ho kigo teuvinte ti chu katahsan jeh in, phat la dinga kigong ho chu pute lang ho phat ana peu hite. Ni, nikho lunghem ni ahin, hiche lunghem ni nikho a, eiho leiset tahsa lam in kisei le, Ithilto lah uva asang pen le achungnung pen ti ding ahitan ahi. Lungto khat abeng ni ahi. Hiche ahin, tunia sah le lhanga um, u le nao, gol le pai, sopi, sanggam ho nabonchauva ka unu ngailutna jal a hung kalsong ho jouse nachung uva seijou lou kipana thu kahin pungin ahi. Chukit le, mihem kei gel dan ahin mihem eiho a dingin, leiset tahsa a naosen a ihung pen ni khu, hi leiset tahsa u kipat ni ahin, lhagao lama ipen thah ni khu, lhagao hinkho kipat ni ahi. Hi leiset hinkho abei a, ithi niu hi, tonsot, tonsot hinkho kipat ni ahi. Hiche ahin kagel in ka unu hi. Kapun alheh jengin keiho hi, keiho insung hi, numei gup pasal ni kahi. Hiche ahin, numei ni pasal ni kaum in tuni ama le eidalha kit ahi. Alhun pen nu toh, kei le, kei toh ka u bou kaum tauvin. Kaum uvin. Hiche ahin, eihon isei jiuvin, ichan chunga lung-oi chu, achan chunga lung-oi chu avangpha pen ahi ati. Lunghem ni, vangset hamset, thi le men ni a, lunghem ni a hi, chan chunga lung-oi kiti hi thil nom hilou ahi. Ahinla, hiche ho jouse chu eima ho Christian ihiuvin, i Christian u hina a igaljona ding lenteng u chu ipi ham iti le, phat khat teng le eiho, kei jong kache teng le ama toh hin, Pakai Pathen, vantil hon eilamkai, eina lam, don intin, Pathen ma-anga chu, tonsot, tonsot na, hinna lallukhuh kasan khom a, kalen khom ding ahi ti hi, hiche hi eiho dinga galjona lenteng ahi. Chule tunia hi, pute hina ahin, sakeng khaina in, vohcha tuna khat kahin that in hiche hi, alungman kadalna ahi. Chuteng kit le, tunia, tuni nikho a, eidalhau ka unu hi, chapang chakhat a ana jinei ahi. Anungsang mong mong ngailu lou. Amachan seh seh ngailu jeng, amachan jong chungchang a hi thi ding kisa jeng ahi. Natohna tham hen lang, aji acha hen lang, inchen louchen hen lang le, amachan lang chu akha asai. Akhut akeng bong le va hi lou ma dal ni hi ahi. Hiche a hin kagel a hi. Hitobang sopi, alhunna ahi, inchen semdoh, minu sopi, patah kanei hi vangpha kakisa, chule ama jong, Pathen in, alunggel ho le anatohna ho, achangthatna ho jouse hi lunglhaipi intin, Pathen anga tunin, damsel in kichol inte ti hi, katahsan in, kasei nom tamtah in, tuni phat na dinga kaphat na mu chan chan chu tahi. Upa min tu chan geiya phat mang ho hi. Shortcut, shortcut na hai jouvin. Abanin tute phat. Tute phat hi ding ahin, tute ho phat mang dinga kigong um uva ahile. Phat piu te, tute ho. Thina le natna chungchang hijongle, tunia ka unu thina chungchang a, houlim thei a, phat pha kamu thei jal in, Masan Pathen kaphah e. Houlim thei ihi hi jong jong. Insunga mipa nahi jal in nang nadin ding ahi, in ti jeh u chun mi, insung mipa khel a hung ding ding nahi in tin, ajou jongle aban ban in, hin sei insung mite hung kitol tho nan tin, masatah in, itobang hatna, ka u nu na ngailut nau, lhatsahna a, na phat man tamtah u, na phat man lu tam, man lu tahtah u nan su-ong uva hilanga, ki-um a, nahung jal uvin, nachung uva kipa thu kahin sei nahi. Nangho jong, damsot uvin lang hung jouse, phatthei kahin boh nahiuve. Hile, Bible in jong, itia sem itia hile, mopui golvah a galhah sangin, lunghemna a galhah chu gamchang a phatchom jo ahi, ati. Hitobang chun, nanghon jong phat man tahtah nan dalhah uva, ka u nu um a, ka u nu ngailutna jal a, nahung lhah soh, nahung lhah thei jal uvin, nachung uva kipa thu avel in kahin sei nahi. Chule anina a, pute chunga kipa thu kahin sei kit in, ijeh inem itile puten, ka u nu phatah napeh uva, ka u nu va kona chate, theilen vanlen, nahin sohsoh, ahin sohsoh kei uva, tua tu le cha mu thei a, aum, ama thi ta jongle, atu achate theilen vanlen asoh thei jal in, mipi, nupi lhingtah, nupi phatah, nupi gingchangtah, nupi lhingtah ahi, ti hi kahin sei nom ahi. Ama pachatna hilouvin. Chukit le, athumna a, hiche vel a, tunia hi, kakigelna toh kitoh lou beh ti chu, ama hi in khat seh seh cheng ahin, akhovel a hi, khohing tah cheng hijongle chu, nangailut jeh uva mi hijat ti hi nahung kikhoh thei uva, jongle houbung jong, houbung chom cheh hiuva, koi koi houbung tilou, kichom khan na umlou hela, ngailut jal a, hung lha jouse, houbung mite jouse, chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Hichun, tuchung hin, ka u nu chungchang a hin, tute ho jong, nalung nopmo nau, ahiloule, kasei khel, katoh khel u, ijat tampi um inte, katahsan e. Hijongle Pathen jal in neingaidam u. Hijongle khosung mite chunga jong, keiho hi, kasuhkhel, katohkhel, kaseikhel tampi um dingin kagel in. Hijeh chun, hiche jouse jong chun, hijeh jong chun khosung mite, houbung chom cheh, chengkhom um uvin, hiche jouse jong chun, kaseikhel, kagelkhel u, neingaidam uvin ti hi, ngaidam kahin thum nom kit ahi. Hichun, keiman kasei nom chu hijat chu hintin, kakipah e, nachunga Pathen phatthei boh tauhen. Amasa in, kanu le insung ngailu hung kalson, kani kagangte nahiuvin, ka u kanao, kanu kapa, chule nahiuvin, nasa ho lhanga. Tuni khu tulai hi, English te in phat hi sum, sanga sana dangka toh tekah phat ahin. Chule ka insunga hitobang boina hahsatna thina manna kana maona um ahin. Phat mantam tah tah ho nan dan a ngailutna jal in neihin kalsonpeh uva, hicheng neihin um uva hi kagel a, kakipah jeng, kakipah lheh jeng in. Nabonchakei chunga jong insung tin a kipa thu jong phong thei ahi. Kei jong, kalung jong hung neo lha hon in. Tuni kho a pat a kei jong chaga kahi, kalung jong hung neo lha hon in. Chule, ka u ten alungset poi kati na ahipon, ama jong jo chan pan la in, kei kana hin. Gari chungchang ahin, kanu damlou ahin. Angaicha lheh jin, akap a lhasetna jong um jin kei, kanei kom kom in. Gari khat mi a dingin imacha hi, hello, nangma kisan la, kapoh le ding tin, Bolero khat kalap pi. Kan tollut niu chun, no, nangma hospital na che ding na kisan gari kan puilut tai, kati. Khu hello hi la, ahung kihei jin in, koi, in so. Gari chunga kadom doh in, leitol kah hi ti, lai kah hi jongle, tin kah hi. Aban chun sot tahpi chu, kin jong kan buipi in, ahile, thinglhang langa, natoh natham nei kahi jeh chun, kadalhah kah a, chomkhat kadalhah kah hin kamu. Eingah jou lou a, jing nikho hung ding ta kagel hi. Chulanga hi songphu chungchang hi imacha koiman agel lou a, o, khu lou a songphu chungchang jeh hin. Tangkhul le na, Kuki le Naga hi avel a gal um in toh jeh hin. Suna jana duty kipu. Tuni kho jong keiho duty kipu, kipu, kipu. Ale, tuni kho ahung kichai le, tarik 18 ni, hepo, tarik 18 ni la kan dan ding. Jeh phat chun gari jong, lunggim jong, ngai taponte, kati in, kan sei ne. Kei um lum pasal ka, ni da. Ei dalha uvin jong kagel in ahi. Ei mi genthei kun jong kanu lung ana topi ding hinam tin kagel in. Kaginchat sanga eingailu Pathen in eisopeh mi phatah tah kanu te, kapa te, kani te, kakam te, kanao te, kanai te, mi jat pi hi, ei mi genthei neilou. Chan a genthei hi chan geiya, kachunga khankho nabol nau hi. Lam jong lamdang kasah in tuni tila chu mi jouse lungset lou chang kahi ham tia kana kivet in tuni. Nangho jouse chunga kipa thu kahin phong in. Chule hospital a kanu hi khatvei unconscious ahin phat sot tah aum in ahile. Doctor hon jong athi kingai tai ti. Hijeh phat in kapa doctor ho toh kihou in hung in e, tin doctor ho, doctor pa, doctor Sarat toh ka. Thisan donate bol ding in ready kahi e. Thisan chu ikhat u te ti chu kasei cha chun. Phat sot tah unconscious a, ta chu coma um chu thisan bottle thum kan kaipeh niu ajan lang chun kanu chun ko ani he, ani he, hello, kati, oh. Apu. Kei pen chunga na thi nahi. Na pen chunga kajun ka-eh kana thah u hi. Tuni khu hin hello. Keima kakom kho ding ahi e. Tin kanu chu kapom in kalhisut na hi. Kanu keiho bed kom ho jong chun, amaho jong chun. Kanu kabolna ho, chule doctor pa, kanu kajanna, kakihou. Ho chu, doctor Sarat jong hin. Eingaicha ji vang, kanu hung ha, a concern hung ha, dong phat le. Them in kating ching hi, chomcha khat medical field a chomkhat kan khat kha hi, chu ka hin. Ni chu, eingaicha ji, kati chu. Ama koma katao le, sir jong kati, uncle kati, uncle. Upai nei gelpeh ne kati le ama. Pathen lou vang kahi poi, hijongle. Aum e, I will try my best, ati jin. Chun doctor pa chu hatah in katao jin ahile. Dialysis jong hi midang a dinga hithei ji lou ahitai ahile. Hichu patient hung tam jeh in machine hi ni seh thum ham li ham lah chu, ase ham kit a thum ham, li ham lah chu, thum seh seh chu patient hi lah khu dialysis jong hi bol keu chu. Hicha chu dialysis eibol jeh u ahile. Doctor sir koma chun, Uncle, mi vaicha kahi ve, private a iti kakibol jou diu ham ti kasei le. Health card ho ipi ipi ho ngaito uvin tile. Ka u te ho hung kipei uvin, chule ka nao te ho, koi koi hung kipei kit uvin ahile, amaho chu health card chu kahin uvin chu chun. Abanin rasa kache jing uvin ahile. Ka nun jong kapom in chun. Am thei lou sa sang kala chang lou juk in mai ka te ei bu. Ahin ka thin lang ka pen nu. Ka pu te ang su le. Ka thin ang su le. Ka nu ko ma. Aman ma he ko te. Chapa thum ka hi in ka nu a bei pe ta khat chang ko lou pa. Ka pu ten jong gel le anu angailut lou ham ati mai thei. Sei ding a sei thei mai thei. Koi ham leiset chunga nu ngailut lou. Ka pu te angsunga jong ngaidam thu in. Ka pu te umlou ahile. Keiho hi tuni khu a chat hilai muna kadin lou diu ahi ti chun. Ka pu te ho jong. Kaneo a pat nei ngailu uvin ka pu te bel a chalang ahi. Galjam chunga pat na min mun tin gam tin a bel ahi uvin. Keiuvin lui khai. Ka pu te kan bel a chalang ahi kahi. Ka pu ten jong ka gel sa masa, ka pu ten jong ei lungset uvin, ei ngailu uvin. Keihon vang ka pu te jong ka lethuh lou pouvin ahi. Chun ka pu ten jong phatcha ana kom uva. Na lungdei bang ka seidoh lou, ka boldoh lou, um khat man ei ngaidam un lang. Chule. Houbung mite hon jong panna jatah, panna la uvin. Houbung neocha ihiuvin, lolhing tah in, keiho khatcha um hih jongle chan kei lolhing tah in panna la uvin, hinla houbung mite ho chunga kipa thu kahin phong in, avel a seichim jou lou, sah le lhang hung kalsong, kani ka galte, Ka u ka naote, ka nu ka pa, ka loi ka gol. Nabonchauva kei a phat man tamtah um, nan dalhah uva chulai nung. Hiche insung tuni khu. Pa le mao nikho nung kalson nau hi. Nei ngailu mong, mi hijat lai ei ngailu mong mong hi ve hi tin, ken jong ka kilah in, nangho insung a jong. Hitobang hin, dammo beisetna, chule kana, maona jong, um da tahen. Dou thot in pul ka dou chai lou lai uva tun, ka nu pul ka dou lou kit in. Na ban in tu, chaga hi ko tu nia ban ka hung hi u. Ka lung neo, ba behseh ding. Ka lha jong ase, ka lung jong ane, chule. Nabonchauva kei chu. Ka genthei nikho a ni. Ko jeh u hin sei lou lou in kipa thu kahin phong in. Ka mitlhi puma kipa thu kahin phong in chu. Hitobang dammo beiset hahsat ho hi. Thing le song chunga jong chuh da hen, mihem chunga jong chuh da hen, nangho damsel in Pathen in, Pathen boh tauhen ti jong kasei, kasei hi sei a. Pathen in nei ngaidam in le. Tuni, keima ho insung a, thilpeh khat nei cha cha in kahin nei in, hichun, hitobang phat le, phat pha. Pastor pu mo hung hahpeh thei jeh in, Pastor pu chunga hung kipah uvin. Hijeh chun, ponsil neocha kahin silpeh nom uvin. Ma, langa hung kin ponsil khat hung silpeh in kati, Pastor pu. Pu Dampu. Aban, Pu Lunkhong, tunia ka unu athinu dinga asopi ho ahi e. Pu Lunkhong umlou mo? La thei kha in hung la ti u sin kipa um inte. Kicho chu tampi ni lou kicho. Hung o, hung o, nu um jong le hung in. Abana Pu Seithang. Pu Seithang umlou mo? Hung o, hung o, khat la sot pou te. Ama ban teng le Pu Hetpao. Pu Hetpao umlou mo? Ama umlou jong le la thei khat hung la chun kipa um inte. Ama umlou jong le abanin tua ama sopi atenpi, Nu Lhinmei. Ama jong hung le kipa um inte. Abana Pu Thangkho. Ama le, langa hung tin kipa um inte. Keiho phat chan chu tante ka kipah uve. Thu jong kan sei sot lou ding, chang khat chang ding bou bou chang ha. Tuni nikho a hi, chang khat beh ka sei doh uva le, ka nu, alung um lai. Amani dalhah masang uva hi chang khat beh ka sei lou uva le, ka sei lou ding phat. Hitin, hijongle. Amasanga ka naopan jong ahin sei soh kei tan, insung mite hon mi tamtah in ahin sei soh kei tan. Ngailut, nu le pa, loi le gol, jet le vei a, sopi u le nao ho jouse, nei ngailut nau le nei lungset nau hi, ka kipah behseh uvin sei jou lou kipa thu ka sei. Adeh in, ka nu hi ahinkho thusim chomcha khat hin sei le. Ama hi, amasa hon ahin sei jou kei tauvin. Athagum a keiho hi in sem uva, hichan geiya i sem doh ahin. Tohna mun chom chom a, ana kinei jeh in vangset um tah in. Hospital a i dalhah peh uvin. Keiho jong ka hung thei. Ahin adel thei in ka del uvin, ajan jan in adel thei in ka del. Hiche masang chun khosung mite ho, nungah ho, mite ho, houbung mite ho. Thil tamtah nei bol. Ka kipah behseh in. Pathen in nangho jouse jong, Pathen in nangho jouse. Na insung uva jong, cham le lungmon um jing ta hi. Sei thei lou pumpum a, kan sei. Insung mite langa konin ken jong, chomkhat houlimna nei katin. Tuni nikho a hung kalsong, sopi u le nao, nu le pa te, gamla tah pa hung kalsong a, insung ngailutna le ka nu, Ahilouva le sopinu ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, avel vel in, insung mite hon kangailut nau chibai kahin bol uvin ahi. Chule, tuni chana naboipi tute chate ho ahin, hospital a dammo na hihen lang, star le hoilai, apoimona chana napang ho, tu le chate, sopi u le nao ho jouse, tunia hi inu ivui liam diu ahitah jeh ahi. Ama chunga thilpha nabol ho jouse, chun abonchau chunga kipa thu kahin phong in ahi. Sa le jan lhah phat in, hospital a kona boiphat na, ina boipi ho, hospital a pat a in chan hin pua, ahilouva le tujan, jan khovah a ina toupi ho, jet le veija, khonu khopa, nungah gollhang ho jouse, ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi, insung mite hon. Chubana chun houbung mite hon pan nasatah in ana lauvin, kilom tah in nungah gollhang hon hall ho, chi pon ho in sonpeh uvin, sa le poimo ho jouse, mic hen lang, sa le touna dinga chair ho, ahilou le bench ho ijakai, kum le bed ho eitohpeh jiuvin. Zalenphai KBC houbung mite ho jouse, natomnoi nau chunga kipa thu avel in insung miten kahin sei kit in ahi. Chule achaina, tuni hin akiboi be jengin, hithei hen lang hile, tunia hung kalsong, angailu cheng ho toh hin, inu min jal a hi an kum khat kium khom le pha ding ahi, ahinla, phat ho kilem lou jeh hin, tuni hin kabol thei lou diu ahi, chujeh a chu jing nikho le, tunia hung kalsong sopi u le nao, nu le pate ho jouse jing nikho le hin, ama min jal a an kum umkhomna, insung mite hon an kum khat kasem nom uvin, hijeh a chu, tunia hung ho jouse hi, nabonchauva thon louva hung che ding uvin, insung mite hon kahin tem in ahi. Chuchu hi in, seikhel, seival mai le kingaithem utin, kakipah e. Insung mite adang asei nom talou ahile, abana che kit u hitin. Tuhin, Gambih nute ho phat hung hi ding ahin, Gambih nute ho phat ana pe jeng u hite. Thina chung jongle hitabanga KBC Gambih number 8 nute ho jong program a neihin ningchonsah jal un houbung lamkai ho hi, insung mite ho, nangho jouse chunga Pakai min kipa thu kahin phong in ahi. Tuni nikho a hin, Gambih nute ho lah a jong ni khat kamang tauvin. Chuteng le Zalenphai houbung nute ho lah a jong khat amang tan. Hijeh chun insung miten jong apuna mama uvin. Houbung miten jong napohnat diu, na-it diu katahsan un, chuteng le keiho Gambih nute hon jong kahin it uvin, kahin ngailu uve ti vetsahna in keihon jong pon khat hin khoving kating, hichea chun vah committee ahung ho jouse jong hung dingdoh un lang, hiche chu nute keiho ka program kaphat u achaina hitante. Tunia hin thempu a ipanpi diuva Pa Thangboi ama phat ipeh diu ahin. Laitah hijongle, chilang kin akichai phat le hin line le lusuh kei kit u hitin. Khatvei program chaina mong mong ti ding ham. Taona, Pa Jampao, Mathiang aman eimanpeh uvin tin, hiche chu khatvei program jouse khumkhana hung hin tin. Hiche na dinga chun, in muna lhahdohna hihen lang lhanmol king hijongle, hiche jouse bol ding chun Reverend Pu phat ana pe tau hite. Penin, na dung ta. Insung ta jouse na ban. Kilang kham, tunia. Ngailutna jal a kham hi jouse na ban cha, chibai kan ti. Tuni jingkah in, Pa Thangngam in, jingkah ba ta in ko ne, ti thu kan ti chu. Miss call ka mu, ka le ko pinin, ai le, tabang. Khosung veng ahilou le sopinu, nu nei dalha tho hi, sei nai le. Ni sopinu pa hi, tulai tah hi, KBC pastor ho hi, exchange student lai tah hi in, ama jong Myanmar gam kiching langa um ahi chun, ama hi bang thei pon. Tichun, ka khompi khat hin jal chun keima in kon le, kei jong ka da thei pon. Lampi sunga, keima mopoh lou hijongle, ka u hi, tuna nu hi ali channa hung hi ding ahi in. Reverend Thanglen phat in kana vui in, tu Reverend Thanglen phat in, avui kah lou hin, kei jong, tabang hin ka kimang thei ahile. Dang dang sangin thina, tu a tabang a kiman ta hi vangpha kisa in. Adin jong, Mary hi keima church member jong ahi in, chanu le, ama hi Tibong KBC church a ahi in, tabang phat na hi ka pan thei ahi in. Kei jong amu. Kei jong le. Thina nikho a tabang a, lhamon thei dinga, insung mite ho lhamon dinga, kei jong panlah thei te ho hi Pathen natohna. Tua hi ina kona ipodoh diu ahi. Podoh nung teu jong insung mite ho Pathen a kingai uva, lungmonna kihol uva, te chu Pakai na gun chu taitah diu ahi, Pathen diu ahi, ti chu kasei nom ahi. Paul in Corinth sunga Corinth mite henga lekha thot na hin, sopi deitah te suhding hoi louvin, Pakai natong ding, gunchu tah in Pakai natong, natoh ding nom ahipoi. Tuni nikho a tabang thucheng te ho, eidalhah te ho ngaito le, thina ito teng le hin lunglhahna, uldouna, hesohna, gentheina, ahilou le Pathen umlou tam ti a lunggel ngaito tampi um jing ahi. Ahinla, Paul in Corinth mite henga lekha thot na hin, suhding hoi lou, dettah a gunchu tah a Pakai natoh lou ding ahi, Pathen ding ahi ti pa hi sei nom ahi. Hichun, vahchoi la khat isah diu ahin, lhahna a. Taona kan man sunga hi, la sah sunga hi, kung hi sum tu tin, lhahna ito pai ding ahin, chuteng taona, vailam taona kan nei le, ahin, hichun, tuni nikho a, sopi deitah ngaitah u, nu hi. Laimuna kona, vailam taona jing. Ilouvin, ingailouvin, ahile mihem, mithi le mihem umkhom thei lou ahi. Tuni hin laimuna kona hi, idohna kin nei diu ahin, hichun, insung mite hon jong, Pathen lamsang utin, Pathen veu utin, lungmon kipe utin, Pathen vahchoi la ho hi sakhom utin, taona iman diu, tia chu, lungdei na kin nei diu ahi, tia chu, Pathen lamsang utin. Tun, program va hin kitan in, program neilou um jongle, program tampi um laijin, ina lui gal a khopi ngai ta ame, ti hi, isa khom diu ahin, ni sa diu ahin, chusung hin, Golong on, ahilou le lhanlai, Pathen in insung mi jouse umpi in lungmon in pe tahen. Pathen koma tao leu te. Alungset thei, miling ka Pathen. Leiset a hin phat chomcha leng dingin nangman hinkho neipeuvin. Ka mi doh mi tan, ka mi doh te, ka mi kino jouse Pakai nangman ka ban uva, nangman neilamkai kit uva, kino jouse kitup kei cha. Ka chai thei ni, nangma panpina ngaicha ni jana, theng tong la ta ha, Jan lungset um Zion in dan sunga, Pakai jinna thisan a hom e. Hitichun lungdon neipe jinge, ka Pakai lungset in akap e. O nangho Jerusalem mite, alungsetna chan chu hejing un. Nanatna jouse adamsah cheh chun, alungdonna chu hailou jen un. Ahile, Leivui, lei chibai lhahna, lhahna na jat chan kibol teng, vuina kanei ding ahi. First Corinth bung 15, chang 12 a pat, chang 12. Kithokit jong hitobang hiding ahi. Mon mang thei a kivuilut ahin, mon mang thei louva kikaithou ding ahi. Jum le jathoh a kivui ahin, loupi tah a kikaithou ding ahi. Lungnomsa kivuilut ahin, thahat tah a kikaithou ding ahi. Tahsa bou pu a kivuilut ahin, lhagao tahsa bou pu a kikaithou ding ahi. Bible in thusim ding ahi. Christa sopi deitah te ho, hiche ngailut tah u, inu hi, inu Nengkholam hi, Pathen in mihem hinna ding, hinni ding atepeh phat dilsah a, alunglhaina tah a hiche leiset a kona hi, ahinna lhagao alahdoh ahitai. Hijeh chun tua hi eihon tahsa phe leiset a kona kisem chu leiset a ikoi diu ahitan. Bible in, leiset a vut chu vut soh a, leivui chu leivui soh kit ding. Amavang hiche muchi kitoh hi thokit ni teng, lhagao tahsa bou pu a hung thou kit ding a. Pakai lhacha keima Reverend Doctor Pensangloi in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina, inu Nengkholam hi vuina kanei tai. Tun, lei chibai lhahna, lei chibai ta. Chu Calvary hitai. O nangho Jerusalem mite. Tuni nikho hin ka sopi deitah ka ngailut tah u, Nu Nengkholam hi Pakai, aleiset khu nangman nadah peh tan. Nangma koma ding nakou tah jeh in, lhagao lama ka ngaito teng le Pakai, ama hi mi vangpha ahin, nomsa tah a nangma koma choldo dinga nakou tah jeh in, Hallelujah tin min theng le tah thangvah in ahi. Pathen mina kan vuinau hi Pakai, insung mite ding le houbung a dinga jong thahbeh a Pakai nangman neivil kit diu ngaijah in. Hijeh a thisan theng tong lhah chun min pen ka sin ka tao hi. Amen. Calvary lam hin ve jing nange. Ka dinga na tho. Hiche taona chu keiman chomcha kan man ding ahi, insung mite ho. Ilhaleng vai lou diu ahi. Tuna inu, ipiu, ama hi gilkel thoh talou ding, dangchah thoh talou ding, Pa koma nomtah a cholda. Asun ajan um tauve la, Pa choi vahchoi jing jing dinga, ahinkho, leiset hinkho hi be hi ti toh hi geldoh pumin, kipana le lungmonna hinkho mang ta dingin kan tem uvin, hijeh chun Pathen hin geldoh uvin lang, kin ho jouse u chena Pathen koma kipa thuseina le thangvah taona hin mangin kati. Taona mang u tile. Ka Pau Pathen lungsetna ding, Pakai ka lenna vannoi leiset hin nachate nikho khat teng le thi ding kiti hi nangman neitepeh nau toh kilhon in tuni hin ichen sunga inneinu, kapiu, kanu, kaneo, ka-u ama hi Pakai tuni hin nangman ahinkho nakiladoh tan. Ahinkho nakiladohna chunga tuni hin program kahin mang uvin, Reverend Pu Pastor Pu lamkai nen lhanmong nang kahung kimang tauvin. Ka program ho kitup tah neicheisah jal uvin kakipah uvin, namin kathangvah uvin ahi. Nangma lhagao in naloupina hin kilensah a, nangma lhagao in chenpi ding tin katao jo uvin ahi. Ka Pau Pathen tunia, kapiu kanu Nengkholam in eidalhah nauva, ka program ho pena pena nalhagao in kama uva neipui uva, Reverend Pu lamkaina kin ho jouse kachai jou, nahenga kipa thu kahin sei uva, namin kahin thangvah uva, eihuhhingpau Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Alungdonna chu hailou jeh.